Umviriza kose jya nokwereka. Shirako. No gukubiterera igi naho norihomba ntacyo noba mpunze. Urabona ko wakundishije amaso, aho nogenda rimwe ndarimenya. Shirako, ntiwihendeje. Umviriza, ubusha nta bindi muzana, ibyo wigirisha ujya musaza wawe n'ubundi niyo ndiko ndaja nzoruhuka ariko ndamushirishije mu gaso. Mu gasho kahe? Wowe urafise agasho wowe washirisha mwe musaza wiwanje? Ahubwo mwebwe bwabakehanye nuko ndamubuze, nayo ubundi ntuzosubira kuja kumbwira ivyo bintu vy'abakecuru ngaho unzanire amateshwa y'iwanyu ngaho. We ive ive. Abi. Mbega byaba kuri bajyana hariya kwa mama Janete, niwe ntibaraziza. Ariko Marezo, nawe uragorana, sivyo? Ibintu vy'amasorori je ndabimenya. Ivyo ngira bizi Ivete. Nenda bikubajije nyine kubera amaze kubona ko umengo nawe murazinana. Ariko Gusa nyine ngo mbona uguma wizimazimisha, witoza utuntu nibiki, ko nzi ugira amajambo menshi, hari icyo ushaka kumbarira? Erega burya we nuko utarabona yuko we ari we muntu wenyine untahura kandi umenya. We niwe muntu umaze kubona ushobora gutahura ingorane je cyangwa ushobora no kubona ko mfise n'akenge na buke buke. Niyo mpamvu ahanye nyine niyo mba nshaka kukuyagisha ca nyine ndaba nkegera wewe. Ega baba babona ugorana kubera uvuga utuntu twishi, uretse je nyine maze kugutahura nyine. Usibye no gusara, byari igihe niyumvira n'ikintu kizima, ko nk'ubu hari ikintu nice ngiyumvira umwanya muremure, ndavuga ati iki kintu abera intoki imuha nk'impanuro yocyumva. Urabona ko turi mu mubabaro wo kubura mama. Mama aya masaha n'aya mango ntituzi iyo yagiye, ariko ashobora kugaruka sitabyanze. Ariko ndavuga ati none kuba twamubuze, abera ibintu ntashobora kubyungukiramo, kandi wirabye urakuze, ukeneye kuzana madamu, umugore, ukitwa papa w'abana, papa Desire, papa Mayondori, papa nde, ukitwa nyine umupapa nyine afise umuryango, urabyumva? Ariko wewe nkabona umengo ibyo bintu bishaka kubyiyumviraho. Ubu rero nabona yuko iyo ariyo malchance ya nyuma. None ushaka bigende gute? Ushaka nzovyare Marezo? Aho neza na neza mama ko yamaze gufata urugendo akagenda, ntituzi niyo n'umukenya aho wari guca ufata ukazana wa mushiri wawe ugashyira ngaha mu nzu indani, nyoko wawe ugize amahirwe akagaruka akaza amusanga aha, wibaza ngo yomusohora? Iyo mpanuro yawe siyo. Nza n'umugore uzi ko mama atabikunda, ngo nuko adahari, reka azogaruka amusanze ngaho, yibaza ko yovyihanganira? Reka bugongoka basi wumvire, gushyiramo n'ubwenge. Erega tahura ko nyoko wawe ata vision n'imwe agufitiye yo kuvuga ngo urongore, yishakira gusa ko muguma muri business ziwe gusa, nibyo yishakiye. Ariko we nawe ubiravye ukaraba abajene mugendana, ntubona ko bafise abagore kandi ubasumba? We si ukuze kubasumba? None wumva ata kintu wari ukwiye gukora? Erega nubwo uzoguma ukora, nta ubu Burundi bwose uzoguma. Ariko rero ndaguye ndagarutse. Sha, ibintu ariko uravuga umengo birafise irezo, kubera ko nk'ubu namuzanye akaba ari ngaha, mama agarutse ntiyomwirukana, kuko arabizi uko amwirukanye yoca twirukanana. None ni umuheba? Si ibyo nyine ndiko ndakubwira, aho ntiyokwemera kugira iki, kubirukana, kuko mama wawe ni umuntu wa mbere adakunda agasuduko, ntiyokwemera kujya mu kwirirwa mu mburano z'abakobwa, z'inkumi, z'iki, aca yiyubahisha agatuma aguma ngaho, kuko akaba kabaye. Aho rero ni wewe pe, ni nk'akabanga nari ndakwibiye, uprofitiriye muri uwo mwanya nyoko wawe yaburiwe irengero, wewe ugira icyo ubikozeho, hama nyoko wawe niyaza tuzobimusigurira. Hari iki kibazo naco enzo muzana ntagize mariage, ntahezagiwe mu ishengero, ntahezagiwe mu ntuze muri leta. Ego, umuhezagiro w'abavyeyi wo noworonka no mu nyuma. None nzokora ubukwe gute mama adaharaboneka? Rekana n'amamariage. None umwana azoreka kuvuka ngo nuko mariage itabaye? Ikibazo nuko gusa aba yashitse ngaha, hama mama wawe nubwo yogaruka, mariage n'umunota umwe kuyikora urya kugira ntiyimara amaze yiheshe icyubahiro imbere y'abantu. Kandi atanagarutse, wewe uyikorera amahera nayubuze. Sha Marezo, kora ngaha. Ahubwo ndagushimiye ku mpanuro nziza umpaye. Urazi ikintu ngiye gukora? Ngiye gukora umuti, kubera ko jewe jya mukobwa nankunda, ahubwo yamantuka ngo kubera ngo ntamuzana ngo kubera mama, ngo ibiki n'ibiki. Ngira nze kubimwumvisha. Umve, we nukuraba ukabikora. Urazi jewe je ko nasize nkoze rukuru, nasize nteye inda. Aho rero nababwira ati nshaka kubyara, nshaka kubyara, bakanka kubyumva, nsiga nteye inda. Ubu umwana baramuretse, baramuha kila kintu cyose, urigera ngo narungitse amahera umwana. Bagatangaye ko wowe utaratera inda yewe. Aha, ati ntateye inda. Jewe mu kintu cya mbere nihutiye cyari ico, ngira umuryango ntibazompambana amakara. Sawa, urakoze. Ibyo byiyumvireko, bikore nk'umuntu muzima. Mwaretse. Ariko gabe aha nyene urihagarariye ngaho, wibereye mu matelefoni. We ntuzi ko twabuze umuvyeyi? Ko udashyiramo imbaraga ngo tumurondere abe? None mama yarabuze, ibaza ubuzima buce buhagarara, ibintu byose nyine mpebe, ubuzima buce buhagarara hano. No je nibaza ko ndiko ndakora ibisabwa, ndiko ndamurondeza. Nahamagaye umuntu hano w'umutware muri quartier, ndamubwira muturondeje ko twazimije mama. Hanyuma turanatombora, dusangana n'umukozi w'Imana, aca arambwira ati azogerageza uburyo bwose amurondere, vyase akoresha amasengesho, ariko mpaka mbone ahantu ari. Nimba ntariko ndabikora. Ariko gabe, ni ryari bakubwiye ko umukozi w'Imana ajejwe kwirukanka inyuma y'abantu babuze? Barya bajejwe gusenga aberi urya ntabwo ajejwe kwirukanka inyuma y'umuntu yabuze ngo tugiye kumurondeza. None bajeje gusenga, ntibumva yuko atereza gusenga akabona umuntu iyo yagiye? Rega barerekwa, nimba afunzwe arashaka kubona ahari n'agasho arimo, nimba baramunyuruje akaba ari nko mu cumba c'ahantu, aravyerekwa, Umwuka Wera akabimwereka. Canke nimba nyene ikibazo cose yagize arashaka kukibona. Kandi uwo mukozi w'Imana nabonye umengo ni n'uwa kera, umengo arabisobanukiwe. Rero je nizeye ko umwanya n'umwanya mama azoboneka. Abe sinibaza neza ko wowe utari mu ibura rya mama, wosanga warafatanije na Keve. Rero jewe nanjye ngira mve hasi nironderere mama. Bibaye na ngombwa je nkasanga uri kumwe na Keve mu ibura rya mama, nzokujyana, ndakujyana mu butegetsi. Ntukangishe ngo nukuri musaza wanje nganegere. Reka kungora abana, je numva nubibamo gute? Meze neza. Aha mwaje ryari? Twari tuje mu kanya. Ah, niko mbona muje n'amasakoshi mu ntoki, mwaje n'amaguru kweli? Ya, tuje ni moto ice dusiga ngaha irabandanya. Oh, okay. Oh, karibu indani rero. Ah, urakoze. Mugabo je ntago ndi bushika indani. Nyakubahwa Bera, ninarekeje umugenzi wanje kuko byamuteye isoni kwizana wenyene. Ni ukuri Imana ishimwe kubera irabikoze. Ikintu kimwe no gusaba, uzofatire neza umugenzi wanje, azoguma ari mwiza nk'uko nyene. Rero ndakwizeye. Hama ndayifurije urugo rwiza. Ntugire ikibazo, nzobikora. Izi ni inshingano zanje kandi ntegerezwa kuzikora nkazubahiriza. Urabizi ndamukunda, nzomufata neza cane ku buryo nko mu ndwi imwe uje kumuraba ntuzomumenye, uzosanga ari we mwiza cane, ari mwiza gose ku buryo azoba ari uwa mbere mu Burundi. Okay. Ahubwo nyaruka, nyaruka twinjire. Kwica ngaha ushikira umugabo wawe. Tugende shushu, urakoze. Susubira, sindaguhevye. Ndaze ntazonyibusha kuza kurara. Ah, mama, mama. Ewe, bye. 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 Okay. Oh my God. Thank you, Jesus. Karibu. Bo, karibu cyane. Murakoze cyane. Wiyumva amahoro, mu ncamake aha ni muhira. Wisante à l'aise. Naheruka umunsi twazana na Joyce, twariga twageze kuzama twakira mu ibaraza. Nuko nabikubariye yaratwitukiye. Abamami niko bameze mugana nta na kimwe. Okay. Kuri umbabarire kuri ibyo byashitse, Nta na kimwe. Mubabarire mu gishingo canje. Ndibaza yuko bitazosubira. Ubu ngaha wiyumva amahoro, aha ni muhira. Hama kandi ndibaza murarusha. Ntaco kazi mushitse. Bo, naniyumviriye duce ngaha ku meza twicare tunasangire ubwa mbere. Urazi ko nyine amazi yazindutse ageze kure. Marizo ngwa hano. Aho karibu bose ni wa mushyitsi wacu. Yego. Aho yesu we! Kumbe wishimiye cyane. Ni ukuri kw'Imana kirapanze ubu. Ubu kimeze neza. Cyane gose. Kimana ibintu bijyaho ibindi biri n'ukuri. Ndabi ibyuzuye biba byuzuye. Yego, uramubona asha yayishikiye. Ubu niwe agiye kwitwa mabuja wawe. Mabuja? Yego. Ha samufingi. Yego. Asha impanuro wampaye narazubahirije. Urabona ko namuzanye kandi ndibaza ko ibintu bizogenda neza. Hama rero igituma ndaguhamagaye nashaka kubaza wahishije? Nahishije. Okay, ko wahishije rero nashaka gutegura ameza kugira ngo dushobore gusangira nakira umushitsi, dusangire ku meza umunsi wa mbere. Yaje atari? Bo, sinzi ko yaba yafunguye kandi nubwo yaba yafunguye urugendo yakoze ni rurerure urashobora kuba yashonje. Birumvikana nk'ukuntu yaje yihuta iki. Usanga yashonje. Erega inzara nayo nyine iraguhutisha ibintu. Ariko no problem, ariko boss nawe ubanza ushiremo utuntu twa romantic love. Hari utuntu uba ukwiye gukora. Romantic love ni icyongereza nakuye ku mubirigi ari aho twakorana ikiboye muri ville. Ku mubosi ari aho. Rero uwo mubirigi niwe yanyigishije akantu ka romantic love kubera yareshe umuyaya ari aho. Sasa bisaba yuko umujyana mu cyumba, mukamushikana, hama je nkabasanza yutwo kurya, mukaza murarishanya, unkurisha akurisha, urabibona? Utuntu nk'utwo muri babiri, none muri babiri tuba turyoshye. Ariko ngaha uza gusanga naka yicaye aho na naka yicaye aho, twese acagira isoni zo gufungura, aca usanga araye inzara. Sha Marezo, sha urandenze burya urazi utuntu twinshi. Impanuro wamumpa kenshi ndazikoreye ko namasanga arizo. Burya benshi barakwihenda ko bakibaza nta bintu vyinshi uzi. Ariko je narabonye kuri umuntu w'incabwenge n'ibyo wampanuye kumuzana narabitahuye kandi urabona ko ari vyiza. Rero n'ibyo uvuze ndumva birafise ishingiro. Rero ufata isakoshi ijane mu cumba. Mu cumba? Amacenza tuje hariyo dusanze y'ibiryo. Hama chérie, ihangane kuba ngenda kuzimanire mu cumba. Nari n'ubundi nyine n'icumba ciwawe uzogumamwo. Karibu rero kandi urakoze. Chérie, sha urasa neza kweli. Kumbe niyo mpamvu utagase gutyo urazi kwikora. Kugerageza nyine. Umuntu agerageza turabe. Urazi ukuntu usa neza. Ndakuravye mu maso. Atanguye ntiwari warase kuntwara. Gashasi kwari ukwanga. Kandi naje narabona kuri mwiza, naranagukunda. Mbwa ikibazo nari mfise nyene n'imere yamvuruga. Kandi ubu nizere yuko atazomvuruga. Nubwo yogaruka gusanga ngaha, ntuzogire ikibazo. Ahubwo mbere wiba à l'aise, wiyumva amahoro, aha ni muhira, aha vyaheze, waharushitsemo. Sawa. Ahubwo mbere ngira ndagutume ku isoko cyo gusoma ibintu nyine, utangure utunganye ibyo mu rugo, uteke nyine, umenye nyine yuko washitse, nanje menye nyine ko wabaye umupfasoni wanje. Sawa. Kandi rero mu bintu ndagutuma, wibuke ugure amagi, sibyo? Wibuke ugure amagi, untekere umurete. Ndakunda umurete. Uratanguye. Kandi rero nsanzwe nkunda umurete, ariko uba utetse nawe ushobora kuba wiyongereje uburyohe. Uratanguye. Sawa. Ndashaka ko mu murete wantekeye. Ndabikora, gusa wari kubwira wari kubona yari amavuta nanje nzanye. Aha yo kwisiga. Mbega ashaka abakobwa beza nkamwe, amavuta mwisiga ngira abazimvye. Oya. Nk'100,000 birakwiye. Oya, nka 60 sawa. Niyo wisiga ugatagata gutya, wow, sha aho ndatomboye, ntazigera ahera n'umunsi n'umwe. Yes. Bo sawa, je rero ngira nje mu cumba, ndazi noheza uca ugenda, turasubira ugarutse. Mwah. Uzonayica. Hôpital Polyclinique Teresia, Hôpital Polyclinique Teresia, waje hageze. Niki kicotuma uhahurumbira? Turafise ivyuma bigezweho nka bimwe mwahora muja guhurumbira mu makungu. Turirata scanner igezweho Siemens Power 32 Ballet, radiographie numérique, ECG na laboratoire igezweho. Ikindi mwomenya muri Hôpital Polyclinique Teresia, mu ntumbero yo kuborohereza, twabazaniye ikarita nziza cane twise carte réseau, igura amafaranga 15,000 gusa. Hanyuma waja kwivuza muri Polyclinique Teresia ukagabanirizwa kuri fagitire yose 15%. Ibyiza byaho ntawo bidondagura ngo abirangize. Kaze, kaze muri Polyclinique Teresia, tuzokwakirana ugweze. Ushobora kwibaza ngo Polyclinique Teresia iherereye hehe? Iherereye mu Gihosha, Gikungurirari, haruguru ya zone Gihosha, aho benshi bakunda kwita kwa Tabu Abudara. Canke ufite ico ubaza, telefona kuri 62 041 0 0 0 canke 71 915 632. Kaze muri Polyclinique Teresia, turakwakirana ugweze. Yego kurira. Eh? Ubu rero mwafashe imyanya yo kuza murizindura muza kwisigira no ngaha. Igihe mwakamwomekeye buri munsi buri munsi, ntago muhimba. Ubu rero wafashe umwanzuro ati buri munsi nzoza nzindukira ngaha. Ewe wazindutse ngaha kugira ane rero? Aha wibaza yuko ngo nuko mama atagihari, eh? Wibaza ngo jewe sindi ngaha muri uru rugo? Hewe, ikintu cya mbere mbanje kukubarira cyocyo, umenye ko ndi ngaha mama adahari, je n'igihe mba ndi ngaha. Nanyumva neza. Ingene kigenda kinzurira ayo maso. Hey, ibisusu nanjye ni nabyo di. Aho muba muza kuzinduka muza gutera abantu imyako gusa. Ko kweri. Ngo ibisusu. Hewe. Mbega umukobwa, mbega umukobwa. Buriya yafashe umwanzuro wo kuzarazinduka aza kwisigira no ngaha. Ni ukuzamuzinduka muza kudutera imyako gusa. Ibitera imyaka abantu ntibinabura. Ubu mwafashe imyanzuro yo kuza murazinduka muza no kwisigira no ngaha. Ibiki ko numva uriko uratera induru? Habaye ikira? Ibintu by'abantu bazinduka baza gutera abantu imyako, je ntabyo bikeneye ngaha. Niba ari ibisusu nanjye ndabifite izindi. Mbona ariko aravuga chéri. Ati yahetse. Mpereza. Kare nagusanze muri saro uri kurisiga wipodora wigira gute? Ndavuga ati genda uragenda. None ugarutse ngaha mu gikoni kugira ngo. Wowe dushaka iki ngaha muri uru rugo? Reka kwirigura ahubwo ruvuga amajambo menshi. Ahubwo nyihera amagi nikorera akazi. Impana itekera umurete w'umugabo. Tekera umurete w'umugabo. Nakubariye nti mu gihe jyewe nkiri ngaha mama nubwo yabuze jewe ndahari, nta kintu na kimwe muzonkorana ngaha ngo gikunde. Umviriza wa mukobwa ndakubwiye. Je ntabwo ndi umushitsi wo ngaha. Ndi umukazana. Ntegeretse ko ndi na muramukazawe. Ahubwo tekeza twibanire. Kandi ubishimye tuzobana neza. Hehehehehe. Jewe mbana nawe ngaha. Wamaze kuba umukazana wo muri rugo. Umviriza. Kizire. Ndimo ndaguhiga mu nzu yose mpaswa kuyimara. None nsanze wicariye ngaha. Ubu koko iyo uri ngaha wowe uba wumva ufite amahoro. Twarabuze mama ariko nta no kubyitaho wambwiye ngo urimo urabirondera, ca ndabyihoza ibyo kukujyana ku zone kujyana kurege ngo urimo urabirondera. None n'ubu uyu munsi muri aka gatondo niyo nkibyibonera n'amaso yiwanjye ko nawe ufite uruhara mu ibura rya mama. Habaye iki none? Abere ubu nyene rwa rukobwa ndarwambuye aya magi ngo rwari rurimo ruragutekera umureti. Ucumbarira rero ninde yakubwiye kuzana ruriya rukobwa ngaha ubona twibereye mu bibazo byo kurondera mama? None mama adahari bivuze yuko nca ndeka kurongora mu gihe sanzwe mbona ngeze iguramenya nari nsanzwe ndi mu migambi yo kurongora. Rero kuba adahari ahubwo nkaca ndamuzara ni vyiza kuko aranadufasha n'ibikorwa byo mu rugo. Je ahubwo numva yuko bari no kunshimira kuba naramuzanye. Hama ibyo byo kunshavurira nawe ntawe kubuje kurongogwa. Nawe genda urongogwa. Abere ubu nyene nari narabyihojeje ariko ubu jewe ndagiye kukwitwarira kuko ntago nabyihanganira. Nta kuntu ushobora kuzana umugore twege turi mu magogo yo kurondera umuvyeyi twaramubuze. Sawa sawa uzobibona rero. Genda uja n'ivyo ushaka utira ubwoba ndi. Wowe uri kuja kurongogwa kugira n'induru muri runo rugo kishinga ubona abantu bakuye ibintu mu nzira bacuja mu bintu byo kubashavurira ibyo birakuraba. Yive, niyo mpamvu vyibushe rega ntuvyibushe amabuye ntuzi. Ugiye kuhereza akarete ko mwa kino gitondo akayabaga. Umurate wanshinze wibaza ngo murankunde ko ndawuteka. Ah mutunyuririza umuvyeyi na n'uyu munsi tutaramubona mwaradutwaye umuvyeyi. Ego kweri, ingwe igutwara igitungu ikatanga kuraka. Ngo ngwiki ntari ryabore ryivege ry'umukecuru nka twebwe bona tworitwara hehe. Nanabuze na musaza wanje nawe uri murambaza bajya abakecuru babakecuru ubambaza nka bajya bona twobajana hehe. Nibiharage tuzadutwaye mu nzu tuzoza turateka buri munsi. Umviriza kose jya nokwereka shirako no gukubitira irege naho norihomba ntacyo noba mponze. Urabona ko akundishije amaso aho nogenda rimwe ndarimenya. Shirako niwihendeje. Umviriza ubusha nta bindi muzana ibyo wigirisha. Ujya musaza wawe n'ubundi niyo ndiko ndaja nzoruka ariko ndamushirishije mu gasho. Mu gasho kahe? Urafise agasho wowe washirisha mwe musaza wiwanje. Ahubwo mwebwe bwabakehanye nuko ndamubuze. Nayo ubundi ntuzosubira kuja kumbwira ivyo bintu by'abakecuru ngaho unzanire amateshwa yiwanyu ngaho. We Ive nagoma ndakubwire ko bararuhiga yugururiye ingwe je ntumbyonge muri uno mwanya. Ego kwera uri murambaza ibora ry'ivegenya ry'umukecuru atani. Ariko murabona Oya, so. Ega, iki nico.